Horas madihamu amanami, dohot inanami, nang soni hanggi penaribot na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Pajupata musia di program sulu-sulu dohatam. Ima na penatupan di lembaga penginjilan Jelefai manang sodang berita nauli itu Indonesia. Apa di tahun talman lalu giot patariason hatane di bata Tuhamu. Alani jumul mahita martangiang. Maulai atama diho ale di bata nami di bata Jahuba. Sila di bata tikion ni aliamang bodo pihami ubegi hatame. Huboto jala tunggu persihami. Ya hatami hati kosan, hati goran jalagu kuwa somdoi. Sudi hamina persiarot na manjalo hatami taruli do sepasu-pasum. Alani hatahom hatami aliamang pakulingi mahami. Asa hubege hupeok jala hulahu kami hatami. Aido sulu-sulu di ngolu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho. Amin. Daman denang ia hatanya debata sebigyo terbesar kion imanani net siap poda tolu ayat 5 rodionom. Sono maridok disi. Marhaba satu Jehovah maho sian nasa roham. Jalaunang marpango sadean tu pikiramu sendiri. Sa ibana matad dari nasa dalammu. Asa ibana patigor akka dalammu. Songo ni masahatna. Ia tema dari nungata ima marhaposan tu Jehovah sian nasa roha. Marhaposan tu Jehovah sian nasa roha. Gurang do tahe jol mari pertibion ni dok persia ibana tu Jehovah. Ale maru tabereng do di padang uluon na tunggurang biar. Hape biar nai laus idu terdana na sumarhaposan ibana tu di bata Jehovah sian nasa rohana. Alani namang dainang tung perlu situ tu. Ima asa tung persia hita tu Jehovah aido di halomohon ibana. Atong tapeok ma tapo husor di bagas rohatta songon ipolani amita manang ipolani renungan. Ima perjun sahali asa marhaposa kita tu Jehovah sian nasa rohatta. Tumpe gudang na masa di ngolutta. Tantangan dohot akabatabat. Lubisian itahe bope masa akasahit na posi. Alay. Tumarhaposa mahita tu Jehovah sian nasa rohatta. Marhita na marhaposa kita tu Jehovah sian nasa rohatta. Laos disido ropang rupion sian debata. Tajalo gugudo tuwaso sian ibana. Napaduahon asa unang olo behita marpang sadia tu pikirat ta sendiri. Tung diboto di bata Jehovah do yang go pikir ta sendiri masih met doi. Alani do unang olo hita marpang sadia tu pikirat tai. Ima pikiran namat meti. Alai marpang sadia mahita tu pikiran ni Jehovah. Ima na persea dohot makanguluhon hatana. Napatuluhon say iba nama say Jehovah ma nagabetadda dinasa dalatta. Si pangasahonot ta. Asa ibana patigor akka dalatta. Atong molo hape marhaposa kita tu Jehovah sian nasa rohatta. Jala una marhaposa dia tu dirta manang tu pikir ta sendiri. Alai mangasahon ibana disaluhut dalan ingolutta. Marjaji do debata Jehovah napatigoron na do akka dalatta. Molodung dipatigor akka dalatta. Mardalam mahita tong di dalan natigori. Togu-toguon na mahita. Uluhonon na mahita. Gabe marhasil ma aha akan nataulahon. Gabe tahu sang apa ma debata
dingolutta. Jala tahu hadi denggak kita tu akka donga tajolma. Atong asa mahape tapi op dero hatta. Ima namar haposan tu ibana sian nasaro hatta dang behita marhaposan manang marpangosad dia tu pikiratta jala jahubama nagabitadda dohot si pangasahonotta isaluhut perdalanan ningolutta. Martang yang mahita mau lihat madiho aliamang siala naung dipasingot ho hami dipakulingi ho hami marhite-hite hatam asa marhaposat ho hami sian nasarohanami unang beolo hami marpangosadean tu pikiran nami namet meti alai tung homa ale jahuba nagabetadda diakka dalan nami si pangsahon nami dungi pati goromu ma akka dalan nami di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amin. Mulai teman hamuna mendainang nang soni hangge pinaribot siala nang sikop dibagi hamuna hatan di bata nang hutaresok kami. Tuhan Yesus ma mamas-masu hita saluhutna. Sape tunapasupai tamu se di minggu nanang roh.